Cov nyuj wb tuaj saib na kuj yog muaj coob tus kawg kiag na, kuj zoo nkauj kawg tus dab tsi dawb, dawb txho no. Tus no yog tus lawv xav tso thiab, es kub me ntsis pob thawj na. Tus no yog ib tug kwv yom? Tab tom yug ib tug mos mos yom? Nyuj ces yeej zoo nkauj kawg kiag thiab na. Yeej tuaj pom lawm, lawv yeej tu laib zaub zoo ces nyuj yeej tseem zoo nkauj kawg thiab. Tus no los zoo nkauj kawg thiab na. Tus no ib tug kwv yom? Tus no yog 8 lab no na, tus no na. Loj kawg thiab na tus no na. Leej twg xom cai nej niam na, yog leej twg, nej cov nyiam nyuj yog nej xom cai no nej ho noog ntxiv na. Tus no ces yog tus kwv kuj xav tau tias 8, tiam sis ua kuv hais, yog nyiam tiag yeej sib thov yeej muaj qhov chaw haum xwb. Cov maum dawb no cov no yog koj yawm txiv cov los? Nim no kuj yog kuv thiab. Maum dawb cov no yog koj thiab yom? Yog kwv, niag nyuam pob thawj ntawd koj ho liab ntawd koj ho tsis tso los? Tsoom kwv tij na, yog yus tuaj pom ib pab nyuj no yog leej twg tsis ntshaw ces yeej yog tsis muaj txoj kev cia siab ntag na. Pom ib pab nyuj zoo nkauj no los yus yeej nyiam yeej xav tau kawg kiag na. Yog leej twg ho muaj tshav zoo no los tuaj noog sib pam coj mus tu na. Tus kwv no lawv yeej xav tso li peb tug thiab tiam sis mas ua kuv hais cov nyuj kuj los tsis tau tas na, los tas mas coob heev na. Tus dawb txho na no kuj muaj ib tug zoo nkauj kawg lawv kuj tuaj khav nqi txog 12 lawm thiab na. Ob tug peb tab tom tuaj saib lawv tias nkawd tso na. Tus nram hav no thiab tus puag pem kawg na. Peb txhom tus nyuj na, npaj siab peb yuav cab seb tus nyuj ho mus puas zoo na. Tej zaum mas nws kuj ho yuav mus zoo zoo, ho tej zaum mas nws kuj yuav mus tsis zoo thiab. Yeej mus zoo zoo thiab. Nyuj na, yeej tsis mus li na. Peb mas yeej xa xa tes tawm hlwv tag, tes liab tas na. Peb ces yeej xa xa qhab los tag, hluas tus tag. Xav ces chim no ces zoo nkaus tsis yog nyuj tshee xwb, yus tshee tshee na. Pav tus qab tshiab rau mam li rov cab dua na. Tam sim no na yom, thauj tus nyuj los txog lawm ces yuav muab tus nyuj tso rau lub tsheb no na. Muab tus nyuj tso rau lub tsheb no. Nyuj tus no ntag na. Muab tus nyuj no dov kiag rau tom lub tsheb ntaij tom no thauj. Rau pov nyuj lawm xwb. Thiab qhov nws txhob ntaus nws, nws twb sab sab ib hnub no lawm. No ne yom, tus peb yuav tau. Muab nws ua no los ti heev. Ub, pav no sab tus nyuj dhau os. Ho tsis mas, sab tus nyuj dhau os, tso xwb. Txawv koj saib tus nyuj nce peb lub tsheb os. Khi tim ntsa tim no xwb. Khi kom kawg kawg nws tsis tau li. Tus nyuj sab kawg kiag, tus nyuj. Tus nyuj no, tus peb yuav 5 lab 8 xeem na. Sab tus nyuj, tus nyuj ua sab dhau os, tus nyuj nti tsis tau li os. Yog. Sab heev. Twb yog nej ntes tau tim tshav ces twb yog keej kawg. Tab sis muab ib txoj khi sab ko taw thiab mas. Nyuj sab heev, nyuj pw li pw xwb. Yuav nyuj na, tsam nej leej twg tsis nkag siab ces yog peb yuav tus nyuj no mus kho kuv txiv lub ntxa na. Khi kom zoo kom nws txhob dhia tawm xwb mas. Yog lauj. Sab tus nyuj thauj los deb heev thiab. Mus thauj puag tim lawv cov tshav nyuj los. Deb heev tiag. Deb thiab ces nyuj sab. Nws twb pw xwb. Kuv tias nej kuj lam, nej lam khi ib txoj rau nws sab ko taw thiab mas los. Nej tsis nqa qhov dej rau nws haus a. Txoj hlua no yog swb nce toj, yog swb kawg no. Txhob sawv na, sawv los hlua txhob swb, ua no ces peb hlua swb pem siab saud. Lawv lub tsheb lawv xeej no pem thauj puag pem lawv lub tshav nyuj los ces peb Lub no thauj na. Toj na. Nyob zoo rau nej txhua tus na, peb mam sib ntsib dua rau lwm zaus. Thaij thaij li no los rau nej saib, tag kis peb mam thaij dua na, rau qhov tias faim tag lub npe tag lawm no ces yuav muab piv lawm no, xov tooj ces thaij tsis laib nej saib lawm. Li no rau nej saib xwb, peb twb yuav mus lawm tam sim no na, peb mus rau lub zos Nab Nyib na. Nyob zoo nej na. Nyob zoo nej, peb mam sib ntsib dua rau lwm zaus ib tsoom me viv ncaus Hmoob thiab tsoom phooj ywg sawv daws uas nej ib txwm pab pab caum kuv los tas li na yom. Thov nej ho pab tiv tas kuv tshooj YouTube hu ua Nkauj Kub Vaj no na yom, kuv muaj ib tshooj hu ua Nkauj Kub Vaj thiab tus ntawd yog kuv tshooj YouTube ua neem me nyuam yaus tej na yom, ua neem me nyuam yaus tej, tab sis mas kuv tshooj ntawd ces nim no kuv tsis nco qab kuv tus laj hav thiab tus email lawm na, ces kuv lub xov tooj nws poob ces kuv mus qhib tsis tau lawm ces tus no na tus kuv yuav ua tshiab na yom, lub npe yeej yog lub ntawd tab sis tam sim no tus xov tooj no nim no lub npe hu ua tias kev tsim kho no tab sis kuv yeej yuav muab pauv ua Nkauj Kub Vaj na es nej leej twg ho tau tiv tas kuv tshooj YouTube neem me nyuam yaus lawm los thov nej ho pab tiv tas kuv tshooj no thiab na, es lub npe yeej yog lub qub os. Mam sib ntsib dua nej nyob rau lwm zaus na, muaj li cas los mam ho thaij thaij rau nej sawv daws tau saib tau pom thiab na.